okugaba tukutuku ezukorirwa mu tauni ya Kyegegwa kandi tukutuku 13 nizo zigaburwa abatura bari kutunga 12 kandi empunji zihirwa 2 mwina kutwara ujunanizibwa. Ebindi ebigaburwa harimo minzani 3 obwoma bwo kupima obufuki mu misharuro kandi ebihirwa ekitongore kya World Food Program kikwatanitse n'ekitongore kya Ripple Effect. We are humbled by the support that we receive from the USAID that has enabled us to be able to contribute a subsidy worth 67% as the community contribute 33% towards various items. Abo kutunga ebikwate babiri nibashashura ebicweka 37 harigana rire ekitongore kibatwera ebicweka 63 kandi ntunihira nibajya gukora enkurakurana kutwara ebintu ebirime byabo mu katale bitaka Kyegegwa nsima ebitongore bikora mu Shuhuki abukwa bituyambire muno mukore ngudo bituyambire kumbeka amarwaro babene batunde bicoli mu makagabo mazigati gabo hatsazi nibatunga entambura nibajya kubivuga babicaye ino rugudo niko bagenda ha price enungi ibarasobora kugoboramu omuhendo gutali go kunyigirizibwa kwihantongera kuterera abantu basobore kwikozesa kurungi batagenda kwihimba sente zo busuma kandi bayirorero bwerasiskara bagitekemu ebikwetagisa nuko kirikintu cyabo bamomba hirwe tukutuku hamwe n'ibindi bikwato basimire Ripple Effect hamwe na World Food Program. Simya Ripple Effect agukutiyamba kwateraho abubuhinji bwitu n'ubushobozi bwitu tukunizija kutuyamba twasupotinga ebihimba byaitu ebicholi no kuha abamemba b'emirimo kugumani bafuna sente. Omugani makuru abahinji b'omwana mu district ya Rubirizi nibashabwa kugirira karumwe kibahwera kutungura akatare k'omwana mu district G. Abahinja barikwegitira mu kigombe cya Rwanda Local Farmers Society Limited omugombora ya Chitwamba nibagira ngo ahibatandikire kwegita hine empinda hindukeroho. Nyoni ndeba ngo ni cyango ekimpinduireho kubanga entasi yananyeji nkanta jine sofa nguziremu empunu nyina yente yanje okomuka nendetera mate njihiro mwana omu nkaguramu epichi yanje eyinkozesa ahamirimo yanje omwana ogu Abukwanora bakatandika bari bake konka buri joba nibagumana bakora nibeyongera omu cooperative nindangu ekiroto cyabo nahibeyocherire no kureba ngo bayongera mutindo na namasharura gati gomwani kugira ngo shange ngo mu Uganda Rubirizi niye kwasa kuturetera ryo mwani ogubonire kandi ogurumwinzi abukwanora basa kubo ino mwani ogurumwinzi konka gutabonire aba batandikire no kwongera umutinda hacingwa cyo mwani nobemba kuteka ntundu bari enyanika enonje y'umurembe kandi na nomando okugumana kuremera kandi ukagira na nakawuka buntu noko ko kwanuka hakitimba na mwene ogo atweze kutunga order y'omwana uguru kwingana 200 kilos kurwo mu ihanga ya United Arab Emirates twenda kuronda abanda bakubasa gutukarangira kunka kikabenje kirungi twaguye karangira tukomonitoringa quality yagwe tukamikinga shongu ekitwakora n'ikikiri kunga twine cyoma cyo kubasa gukaranga amakora gagasha kwa Philip Marangira na Onesmus Ndianabo.